Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, ngasih makan burung dara. Kita sekarang di tempat yang agak jauh tapi masih di daerah Mekah. Burungnya banyak. Ini kegiatanku kalau pagi ngasih makan burung liar di Mekah.
Ini ada yang lagi sakit nih. Kasihan. Nggak mau makan. Ya sahabatku sekalian, cukup sekian video dari saya. Besok kita lanjut kembali keliling-keliling mencari burung merpati untuk dikasih makan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.